Iitapile lama-Irishi, ubuchwepheshe becompost okanye umgquba. Iitapile lama-Irish sisityalo sesine esininzi elizweni, silandela emva kombona, ingqolowa nerayisi. Iitapile zinesitashi esininzi esilinganiselwa kwi-17 leepesenti, loo nto ke yenze ukuba ibe kokona kutya kuxhaphakileyo ebantwini abaninzi. Noxa linazo ezinye ii-vitamins ezinjengo-B6 no-C, izondlo zazo zikuqondo eliphantsi kakhulu xa zithelekiswa neminye imifuno. Iitapile lama-Irish likhula kumaqondo aphakathi kwesi-7 ukuya kuma-30 ubuqondo obushushu, kodwa awona maqondo angcono aphakathi kwe-15 ukuya kuma-25 ubushushu. Kule ngingqi semazantsi e-Afrika inemvula zehlobo, kucetyiswa ukuba lityalwe ukusukela kweyeKhala uJulayi ukuya kuma ke kweyomQungu uJanuwari. Zikuluhlu lwezityalo ezifanelwe yimozulu epholileyo ngokuba ayayeka ukuntshula amagaqa xa amaqondo obushushu engaphezulu kwama-27. Iitapile ziqelelana ngama-30 eesentimitha, imiqolo yona iqelelana ngama-75 eesentimitha, kumhlaba othe gabalala okanye kwiibhedi eziphakanyisiweyo. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina elikuma-75 eesentimitha apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo izinzile yaye ayikho goso, ngokumana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwa kuma-30 eesentimitha ukuze kuzokuvela umhlaba. Ukuba umhlaba wakho ugangathekile, nika iitapile amathuba amahle empumelelo ngokuthi uqhekeze kumqolo ngamnye okuma-75 eesentimitha, ubunzulu bulinganiselwe kuma-30 eesentimitha, kodwa ke ngenxa yomsele owombiwayo olinganiselwa kwi-15 leesentimitha oku kungangenziwa. Yomba umsele olinganiselwa kwi-15 leesentimitha ubunzulu emqolweni ngamnye okuma-75 eesentimitha, ulumke ungawulahli kude kakhulu umhlaba ngezantsi. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu, ndawonye nokwenza ukuba izondlo zezityalo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, sasaza icephe elinye lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo, okanye itispuni elinye legalika yezolimo kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha apha emqolweni wokutyala. Sasaza ngokulinganayo icompost okanye umgquba olinganiselwa kuma-500 ml kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye apha emqolweni, uze ugqume ngomhlaba olinganiselwa kwi-3 seesentimitha khona ukuze ubunzulu bokutyala ibe 10 leesentimitha. Iitapile zikhuliswa ngokuthatha amagaqana amancinci embewu yeetapile angenazifo okanye amagaqa asikiweyo anamehlo amabini okanye amathathu. Faka imbewu yeetapile emqolweni iqelelane ngama-30 eesentimitha uze uzegqume ngomhlaba. Akukho mfuneko yokwenza inqumba enkulu ukuze zintshule, kodwa kufuneka ingubo eyaneleyo. Shiya isithuba esilinganiselwa kwiisentimitha ezintlanu apha ngaphezu komsele ukulungiselela ukuntshula. Emva kokuba zintshulile, yombathisa ngengubo elinganiselwa kwi-5 seesentimitha ukuya kwi-10 leesentimitha ukuphakama, ukukhusela amagaqa eetapile ukuba angabi luhlaza nokukhuthaza ukwakheka kwamagaqa kufutshane nomphezulu womhlaba. Xa ingubo iphakame kakhulu, yenza kube lula ukuvuna, yaye nomhlaba uphazamiseka kancinane. Sebenzisa ifolokhwe yasesitiyeni, uphakamise kancinane iitapile eza kufumaneka kufutshane nomphezulu womhlaba ngenxa yokufuma obugcinwe ingubo kaThixo. Izishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 eesentimitha. Yomba imisele 15 leesentimitha ubunzulu emiqolweni yonke ekuma-75 eesentimitha. Galela uthuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha. Galela 500 ml omgquma kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Yogquma ngomhlaba ufikelele kwi-10 leesentimitha lobunzulu bokutyala.
Tyala imbewu yeetapile kwishumi leesentimitha lobunzulu, iqelelana ngamashumi 3 eesentimitha emqolweni okumashumi 75 eesentimitha, uze wogqume ngokupheleleyo. Yombathisa ngengubo ephakame kakhulu.